Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sahabat, mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat dan tanpa kurang suatu apapun, dimudahkan segala urusannya, dibukakan beribu pintu rezeki yang lainnya. Oke sahabat, hari ini saya akan mengobati ayam hutan hijau ini karena hidungnya dan matanya itu berair ya. Ini hari pertama, karena kemarin masih mau makan dari tangan, sekarang dia nggak mau dan kayak gelisah terus kayak gitu. Ini oke, sekarang selanjutnya ini aku sudah siapkan injeksinya guys. Nih, ini satu adalah B kompleks, yang satunya adalah Medroxyl. Nih, ini Medroxyl, ini B kompleks. Oke, nanti kita tangkap dan kita kasih suntik obat ini ya. Oke. Cara menangkapnya kita gunakan ini, kantong ini, kemudian kawat kayak gini supaya dia nanti nggak takut dan nggak trauma dengan lengan kita ya. Nanti kita tangkap dulu. Oke. Ini udah kena ayamnya, gemuk nih. Ayam ini gemuk banget guys, sakitan. Mudah-mudahan kelihatan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau sehat nggak kayak gini nih, pasti ngamuk kalau sehat. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang ganti yang kanan. Ini yang kanan sekarang dikasih vitamin. Tadi Medroxyl sebelah ya, sekarang aku kasih yang sebelah sini. Bismillahirrahmanirrahim.
Gua kasih air gula kan. Ini kepalanya. Jadi gimana guys? Kalian belum pernah megang-megang kayak gini guys. Kalau nggak sedang sakit nih kayaknya nggak mau nih. Namanya Brahma ini guys. Ini pertama kali saya elus-elus nih. Kan sih tenang sih sekalian diobatin. Dari detak jantungnya kelihatan tenang, nggak begitu takut. Kasih air gula guys. Ini air gula merah ya, gula aren, gula kaung. Jangan ngamuk, nanti lepas kalau kamu ngamuk. Kasih 3 mili ya guys. Ini satu botolnya ini 1 mili, satu ininya 1 mili. Kita kasih 3 aja.
Oke guys, mudah-mudahan apa yang saya share hari ini bermanfaat, dan kita lihat nanti perkembangannya 3 hari ke depan, apakah ini cukup sekali suntik atau nanti butuh injeksi lagi. Ini sekarang baru hari pertama aku suntik. Ini ngorok-ngorok kayak gini guys. Ngorok kayak gini guys. Sembuh ya. Oke, aku masukin lagi guys. Masukin kandang lagi. Masukin kandang lagi ya. Ini dia kandangnya. Ini ya. Ini setelah disuntik, diinjeksi menggunakan B-komplek dan hidroksil, selanjutnya dikasih kerodong ya. Kita lihat, selain dikasih kerodong juga dikasih lampu agar tetap hangat. Kita lihat, kita intip ya, itu dia seperti apa ini.